Батырша ауыл минем мабзыйым. Мен Боранбай, бұл менің мәрте Батырша. Біз сәңгілдіктен яңым алып барысылары. Шап егіттер. Байнила. Шап нөмкей. Колай, шапу. Бұл бітсесін батырдар күлдәгі. Келіп тәуттігін аңалы құшқылалар. Әйем. Сәлам Арслан. Сәлам Арслан. Охо! Бұл үшін батырдар күлдәгі. Боранға. Алап келіп қарайым әлі. Аларикан. Вау! Бұл бітекеттегі қылыз. Олат қылыз. Білмеймін қылыз. Егіттер, у менің қылыз башы. Xeyirli kez dostlarım. Selam yigitler. Сәлем. Сәлем. Қаралы Лейсен апай. Бұл қылыз. Қалайшып. Әлі хайванды да кейіп қаранығыз ма? Анима бұла ол хайван. Хайван түгіл, хайман була Боранбай. Бұна ошы темір күлдәктің атамағы хайман. Абызым оға күс етмәні. Шулайдыр ақылым. Һеҙҙең генә түгел, хатта минең уға саҡ көсөм етте. Мин уны һеҙгә, дуҫтарыма күрһәтергә тейеп алып килдем. Бұл минем қылыз. Булат ҡылысмы? Инде Булаттағы. Бына ошо ҡылысты Булат ҡылыс тип йөрөтәләр. Ул Арыслан һинеке лә, Боранбай һинеке лә, Батырша һинеке лә була алмай. Сөнки мин уны оҫтанан алып килдем. Урал батырдықымы? Урал батырҙың да, Боранбай, бындай Булат ҡылысы булған. Әммә был ҡылысты оҫта ҡуллы кеше эшләгән. Ҡарайыҡ әле. Садигымда Булат тигән дуҫым бар. Минеке дә. Шулайдыр, афариндар. Әйткәндәй, Булат фарсы теленән ҡорос тигәнде аңлата. Ҡоростан эшләнгән ҡылысты Булат ҡылыс тип йөрөтәләр. Уға ысын батырҙарҙың ғына көсө еткән. Мин көслө. Мин дә көслө. Афарин егеттәр. Арыслан, һин дә батыр. Буран, һин дә батыр. Батыршала батыр, батырға ла ял кәрәк. Батырша йоҡларға китте. Әйді егеттәр, беләһегеҙме? Ошо хайманды ла көслө, мыҡты кәүҙәле батырҙар ғына кейеп йөрөгән. Урал менән Һомайҙан һорашайыҡ әле. Сәләм, дуҫтар. Сәләм. Сәләм. Не йомош? Урал, Һомай, һеҙҙең ярҙамығыҙ кәрәк. Егеттәргә, ҡыҙҙар малайҙарға ошо тимер күлдәк хайман тураһында ғына һөйләп ебәрегеҙ әле. О, был бит ысын хайман. Бындай кейем урта быуат рыцарҙарына хас. Әммә ул тәү тапҡыр ҡайҙа һәм ҡасан барлыҡҡа килгәнен әйтеп булмай. Германияның Сальцбурге музейында Рим яугирының кейеме һаҡланып ҡалған. Ул иң боронғо тип һанала. Беҙҙең эраға тиклем 4-нсе быуаттыҡы. Ныҡ элек булғанмы? Эйе, Арыслан, ныҡ борон заманда булған. Әйткәндәй, бөгөнгө көндә Башҡортостандың музейҙарында ла хаймандар һаҡланып ҡалған. Был тимер күлдәк, беҙҙең икенсе исеме бар, хайман тип тә йөрөтәләр. Кольчуга русса әйтәбеҙ бит инде. Беҙҙең районда Һәйетҡол тигән ауыл тирәһендә тракторист ер эше менән һөрөп йөрөгән ваҡытта бер нисә метр ер аҫтында ятҡан нәмәне һөрөп килеп сығарып, беҙҙең музейға тапшыралар. Ҡыҙыҡлы мәғлүмәт өсөн рәхмәт, Рәмилә апай. Үкенескә ҡаршы һуғыш, ҡан ҡойош бик борондан бар. Кешелек донъяһы барлыҡҡа килгәндән алып уҡ тиһәң дә була.
тап шуға ла алышта үзен хаклар өчен батырдар шундый кейем уйлап сыгарырга мәҗбүр булган. Әйткәндәй, был тимер күлдәк Хаймандан тыш, батырдар калын күндән, агастан тегелгән төрле хаклану әйберләре лә уйлап сыгарган. Мин ансында бронежилеты бар. Полицейский. Бүгенге көндә бронежилеттар еңел, әмма нык каты материалдан эшләнә. Уны хатта пулялар да тишеп үтә алмай. Борын мондый батырдар киеме 8-12 килограмм авырлыкта булган. Кайһы бер осталар уны озын еңле итеп тә эшләгән. Әмма нисек кенә булмаһын, дошманның кылысы тимер балдак аша үтеп инә алган. Тимер Хайманды киеп сисер өчен батырга ярдәмче кирәк булган. Чөнки ул авыр һәм сырмалана. Кайһы бер илдәрдә уны панцир яки байдана дип йөрткәндәр. Егетләр, һезнең батыр булуыгызны теләп, хушлашабыз. Урал Хымай, кызыклы мәгълүмат өчен зур рәхмәт сезгә. Һау булыгыз. Без артабан ыстык. Без уны моны яптык. Афариндар, егетләр, әһез беләһегезме? Бүгенге көндә лә ошондай тимер күлдәкте, Хайманды эшләүче осталар бар. Әйдәгез әле бик тә булмаһа, без уны операторыбыз Арсен агайга кидереп карайык. Арсен агай, ярдәм итеп җибәрәде безгә. Вау! Хәзер кейһендә кылысын тоттырырһығыз. Мә бу һинең тосың. Рәхмәт. Бана инде батыр агайда эштәй тамырда. Урал батыр Хайманды киеп тә тормаган. Чөнки ул белмәдән дә куркмаган. Әйе. Афариндар, Урал батыр бик көчле булган, әмма уның төп максаты ян шишмәне табу. Был ян шишмәгә барып җиткән, ул аждаһалар менән, явыз көстәр менән, хатта үгез менән дә алышкан. Уның бот кылышы булган. Әйе, егетләр, беләһегезме? Урал батыр турасында өр-яңы матур сагыу ян һүрәт сыкты. Карайбызмы? Ура, ян һүрәт! Борын-борындан кеше мазары булмаган, килеп аяк басмаган, у тирәлә коры ер барлыгын һич кем белмәгән, дүрт ягын диңгез ураткан, булган ти бер урын. Анда булган ти борын ян бирде тигән карт мән, янбикә тигән карсык. Кайда барһа уларга ул урында юл асык. Был карт менән был карсык кайдан бында килүен, ата-әсә ер һавы кайда торып калуын үзләре лә оныткан ти. Икәүдән икәү шул ердә башлап гомер иткән ти. Бында йылы абык та күп, ысып карап йөрөрмен. Һеҙҙе сит-ят күҙҙәрҙән һәр саҡ һаҡлап торормон. Муйынсаҡ бүләк итһәңсе, ҡайһылай шәп муйынсаҡ. Ашарға балыҡ ташырмын, ярҙам итермен һәр саҡ. Тора бара ул икәү ике уллы булып киткән ти. Шүлгән булган олоһо, Урал булган кесеһе. Тик йәшәгән дүртеһе. Үҙҙәрен һаҡлаһын тип, көсһөҙҙө яҡлаһын тип, сүкеп эшләнгән ҡылысты бүләк иткән аталары. Самраудың батшылығын кем байратқан?
Һомай! Ой! Ҡайҙа һинең хеҙмәтселәрең? Кем? Бергем дә юҡ. Ҡайт һәм бергемдә көт. Һин нимә тураһында әйтәһең? Һомай, мине танымайһыңмы әллә? Урал, был һинме? Эйе, мин. Нимә булды? Нишләп илайым? Дейеүҙәр. Беҙгә дейеүҙәр һөжүм итте. Һаҡсылар ҡасты. Дейеүҙәр Аһилыу һеңлемде урланы. Беҙ икәүһен тотоп зинданға бикләнек. Берәүһе йыланға әйләнеп ҡасып китте. Ҡайғырма. Мин һеңлеңде табырмын, тик һин үҙең һаҡ бул. Йәшен. Һеңлемде генә ҡотҡарыу тинәм. Бурыслы булып ҡалмаҫбыҙ. Ярай, дейеүҙәр йыраҡ китмәҫ элек, ашығырға кәрәк. Урал, һин ҡурҡыу белмәҫ батырһың. Мин ышанам һиңә. Вот исмаһам, Урал батыр көслө. Ашуйға ҡурҡаҡ булған. Әйткәндәй, Шүлгән ҡурҡаҡ булмаған. Тик ул дөрөҫ юлдан саҡ ҡына тайпылып киткән. Егеттәр, ә мин һеҙгә Урал батыр кеүек ғәҙел, аҡыллы, көслө булыуығыҙҙы теләйем. Рәхмәт, Ләйсән апай. Йәшәгеҙ рәхәт. Ә хәҙер ҡыҙҙар малайҙарға тәмле төштәр теләйек. Һау булығыҙ. Хәйерле төн һеҙгә, дуҫтарым.